Đó là khi mình bỏ miền mối nó không cái hào switch nhiều á nè bỏ miền khmai dương cái xe sai hay miền nè cái nạp bạp dây chuẩn nó cái thay màu nhông dạ cái thay màu nhông cái tha hết ấy bán chìa bởi tế Canada và dây chuẩn Canada với tình yêu cho ngô mấy cỡ đại khơi nhông dây cha hai cái khơi chụp một video bây giờ chân Canada bị bệnh nè vậy bà đã dùng bà đã nè chà ngày nay khi mình like về nhé chui share video nông phong bằng phụ đời xa sẽ tất cả vì ở sở lọ khi mà tôi score sẽ tất cả vì ở sở lọ nó khúc có lại đúng không chà chà dùng điệp xua bây giờ mất bộ mũi nè tập bộ ngày nâng trong trả lời tốt từ nâng អ្នកគាំទ្រគណៈបព្វជិជននិងបណ្ដាញសាព័ត៌មានរបស់គណៈបព្វជិជនណាដែលនិយាយថាហេតុអីបានជាខ្ញុំចេះតារិះគុណអឺប្រទេសកម្ពុជារដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអំពីសេដ្ឋកិច្ចឡាឡាឡាបណ្ដាអាចដែរបាននិយាយអំពីស្ថានភាពពិបាកវេទនាទុក្ខសោករបស់ប្រជាជនកាណាដានៅក្នុងប្រទេសកាណាដានេះទេហើយអឺគេភ្ជាប់ជាមួយព័ត៌មានអន្តរជាតិអីចឹងទៅបងប្អូនខ្ញុំចង់និយាយចេះព័ត៌មានអន្តរជាតិដេញសម្ភាសប្រជាជនកាណាដាយំសោកអីហ្នឹងណាចាអឺនៅក្នុងប្រទេសកាណាដាវាមានអ្នកមានអ្នកក្រដូចតែគ្នាអញ្ចឹងនៅស្រុកខ្មែរប៉ុន្តែចង់និយាយថាអ្នកក្ររបស់គេហ្នឹងគឺគេមិនមែនក្រដល់អត់បាយស្លាប់ទេណាបើយើងនិយាយមែនតែនទៅខ្ញុំសូមនិយាយឲ្យត្រង់ថាអ្នកដែលក្រអត់មានអីហូបនៅកាណាដានេះណាគឺក្រដោយសារមាយាទមិនដោយសាររត់ទេគឺដោយសារមាយាទមនុស្សមាយាទមនុស្សអត់កើតចាលេងឆ្នាំលេងអីជ្រុលចឹងទៅលុយរត់ឲ្យតែចាក់ឲ្យគ្រប់យ៉ាសារ៉ាផិនមើលពីរដងហើយឃើញយំហើយឆ្ងល់ដែរចាវាអត់មានរឿងអីនេះទេអ្នកក្រនៅស្រុកណាក៏មានដែរប៉ុន្តែអ្នកក្រខេត្តណាដែរគឺអ្នកក្រកលីបលុយរត់ឲ្យលុយរត់ចាំកូនណាបងប្អូនកូនម្នាក់បើអ្នកអត់មែនតើកូនម្នាក់600ដុល្លារកូនម្នាក់600ដុល្លារអញ្ចឹងនាងនាងខ្លះគាត់ខ្ជិលធ្វើការគាត់បង្កើតកូនហើយគាត់នៅផ្ទះមើលកូនបើអ្នកខ្លះចរិតបានមាយាទបានលុយរត់ឲ្យនោះសល់មិនស្ទើឯងកូន4នាក់គុណលុយមក6នាក់6គុណនឹង6គុណនឹង4ប្រហែលឯងណាហើយអ្នកដែលស៊ីលុយរត់ហ្នឹងអត់មានប៉ះពាល់សេដ្ឋកិច្ចទេបងប្អូនអត់មានប៉ះពាល់មួយសេដ្ឋកិច្ចពីព្រោះអត់ធ្វើការអ្នកដែលធ្វើការទេដែលពេលខ្លះអស់ការងារធ្វើពេលខ្លះត្រូវរត់ចាំ you know តែអ្នកដែលស៊ីលុយរត់ណាអត់ដែរប៉ះពាល់ទេពីព្រោះលុយរត់មានឲ្យរហូតប៉ុន្តែអ្នកទឹកភ្នែកទឹកសបោនោះដោយសារអីបងប្អូនមាយាទអត់កើតលុយគេឲ្យហើយប៉ុន្តែយកទៅចាយប្រដេះប្រដាស់ទៅចាយវាអត់គ្រប់ព្រួយហើយទឹកភ្នែកណាបងប្អូនអ្នកខ្លះអត់ទេតែសំញើញ iPad iPhone អីមានអ្នកនៅស្រុកកាណាដានេះជាមនុស្សប្រភេទដូចអ្នកមានដូចមនុស្សមួយចំនួននៅស្រុកខ្មែរវាមានតែអ្នកហ្នឹងអត់បាយស៊ីហ៎មិនមែនអត់បាយស៊ីទេវាយំហ្នឹងគ្រាន់តែថាលុយធ្លាប់ចាយពីមុនមកវាស្រួលឥឡូវហ្នឹងចាយវាតឹងតែប៉ុណ្ណឹងឯងតែរឿងថាអត់បាយស៊ីគឺអត់ទេហើយបើថាអត់បាយស៊ីណាបងប្អូនមាន food bank គេមានកន្លែងឲ្យមកហូបទៀតណាដូចអ្នកមានធនធានមានអីអញ្ចឹងទៅគេទិញមកហូបទិញអីគេយកទៅតម្លាក់ឲ្យលៃ food bank ហ្នឹងណាកន្លែង food bank ហ្នឹងអ្នកណាអត់លុយទៅសុំមកហូបគេបានហូបអត់ដូចនៅស្រុកខ្មែរអត់ដូចនៅស្រុកខ្មែរណាចឹងគុំប្រៀបធៀបមួយស្រុកខ្មែរខ្មាស់គេគុំប្រៀបធៀបមួយស្រុកខ្មែរខ្មាស់គេណាចឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតអ្នកដែលយំសោកបោកខ្លួននៅកាណាដាថាហូលអត់សេដ្ឋកិច្ចពិបាកណាវេទនាណាអត់មានលុយចាយអីហ្នឹងសិតតែមកយឹកកើតទេប្រទេសនេះឲ្យតែមានកម្លាំងធ្វើការងារបងប្អូនឲ្យតែមានកម្លាំងធ្វើការងារឲ្យអត់ប្រកាន់ការងារអត់អត់លះហាមហ៎ចង់និយាយចេះណាខុសពីប្រទេសកម្ពុជាដែលមនុស្សមានកម្លាំងធ្វើការហើយមានឆន្ទៈធ្វើការហើយគេបោកប្រាស់ទៀតដោយកម្មករសំណងអីណាខ្លះឃើញបង្ហោះហូហែពេញ Facebook ធ្វើការងារសំណងឲ្យគេមួយខែពីរខែមេជាងអត់បើកប្រាក់ខែអោយនៅនេះអត់អញ្ចឹងឯងអាហ្នឹងឯងភាពខុសគ្នាណា
rừng miền rừng ban về ở sài từ lứa ti mui ở cả sủng cung bắt đầu rồi càng nghe sủng cung bắt đầu rồi nè ti pi dương bộc quân khôn dương là miền ca tu co thời khôn này dương từ vô ở cả năng dạng mày rừng mui cái dương mình trong ban ở cả đi đời xa khôn ai khí ở trong thời ca ca nghe miền đã phẩm thử trong ban lôi sẹp nè hay ban thời ca năng hơi ban phe khai mà hơi vì à say tới lời khôn dương chặt chay lôi năng dạng mình bà hồ ban mà khai bay pon chay mà khai bay pon về là ham mai of course bà hồ ban mà khai phe am pon chay mà khai phẩm pon về là ham mai miền bắc na chui rồi tệ anh chẳng vì à say tới lời khôn dương chặt chay hiệp chom thôn thiên để dương hồ ban màu năng đói phết chả lạt vậy trai ở tách chiêng chồ miên phèn phong miên ai ai chẳng mau trai chết kết có mà đang iPhone phèm chanh mau iPhone phèm đọc chanh mau iPhone phèm đọc iPhone của môi tình đọc chanh mau iPhone của môi tình đọc nè si phật khi nãy điên phía trốn cứ phật đằng si đào lệ như này phật si đào lệ nãy bên này không thơ ca chứ nó ở bậc ca nghe đôi khi đôi anh chơi hay hiểu lý hiểu cả ban nói dân chơi chặt chay dân chơi hiệp trong hề đang đã thụ dương ở ban thầm thử tứ cứ dương với ở mình phải hài thì khi nhóm từ tua qua tha không được giờ pp cho năm trong khối này nước không sao mày covid hay năng khối covid này mình men tay bắt tay Canada thì cứ à mấy trong thôn chiến Canada thì cứ nơi chung mình bị phục lộn covid hay sủng kềm nữ ukraine tiệt chẳng sát thanh phê bị phục lộ thôn hồ hay à tệ phô rà na tầm lấy tầm lính họ là nâng có đời xa tái bật tế mai chùm nguồn đầy chỉ bật tế cốt cung thông thông nữ lưu bị phục lộ đội Rusi đội ukraine ukraine bật tế đánh ngôm tranh sự có thông môi rồi bỏ bị phục lộ nâng á là lì là luật đời xa sủng kềm Rusi chẳng nữ bê đây พอรัตพอดังทลบกุดกุ้งเตอร์ไปพบโลกเว็บใบเตอร์ขี่ออดอ่ะอันนั้นเว็บห่อลางทลายใหญ่นะอันนั้นเว็บห่อลางทลายใหญ่ให้ยงต่อเขาเรียกปักโปโดยสารหนึ่งนมปังไอ้ลางทลายโดยสารแต่มาซื้อเว็บออดกุดกุ้งเราเลยตีปลาเว็บออดขบขันมาซื้อมาซื้อนมปังมาซื้อไอ้ดังทลบกูเรอทลบออยแกรนเก็บลุ่ยจังนะเก็บนอมจังนั่งอ่ะเลยออยแกรนนอมจังแรงก้านมปังไอ้เถอะห่อลางทลายนะนึกก็ไหลนะโดยคะแนนได้วินเดอร์เวทนึกก็ไหลนะก็โดยคะแนนได้มาปิดพบโลกนี่นะก็ปะปวดขยมอ่ะบองปอนขยมอัดปะปวดโดยสาหึงมาหูไปขยมอัดปะปวดโดยสาหึงมาขยมปะปวดโดยสาอัตราการประหลังไหลปัจจัยมันต้องมาดอยอ่ะตอนดูเลยนะตอนดูเลยเดือดตบจบเดือดตบจบให้เข้มส้มจุ่มริบtừ bộ này công thổ của nó bảo bây giờ chuẩn công công khơi bộ Canada chơi thứ ca bảo mà nè năng dùng sẽ hay nè anh sao kế nô nè anh sao kế nô nè anh thử sầm lăng mơ là tập hiệp nâng cao cho tôi đã rồi bỏ rót tha vị ba Canada nâng rót tha ba Campuchia cho lọc cả chọn mơ luôn anh cho lọc cả chọn mơ luôn anh rót tha vị ba sắp ngay nè nơi không phải đây Campuchia miên vị thiên là ca ai ọt đang bay chui về chế bộ rốt nơi cổng lông bay bị bắt tùm ninh lang thầy bà chế chôn ọt càng nghe thơ bồ rây rập ô tiết xâm anh về chế bộ rốt đời xa khá ní ọt mình lùi bẩm ta rốt thay vì ba mình bị thiên là ca ai ọt dây ban tà mô đấy tay ca nào ọt ọt nơi cứ chế khá nhóm xông lớp bị xâm đây rồi bỏ bẩn đất mà nè quát chùm đến kháng xe thật kịch quát đã xa anh dây Facebook quá quạt lụa bát tia, à quạt tinh bát tia mùi, nè, rót thá đầm bay chui bị chèp rót, kê ọt vô bún từ lứa cá, bát tia sệt ấy nuốt tê, đôi bộ mán pon đờ la đôi chèp bay bún pon đờ la, nè, khi nhom bực khi nhom chăm chả lỏng khi nhom tô bàn tay à tung lôi năng thở tạ bằng, cứ chèp bún bát tia sệt, hai rót bạc cá thao ọt vô tê, lo từ quạt tinh bát tia, quạt tê tê chum tê ấy kê tia lôi quạt hay còn vậy thà tê ruột thà đau vô nè ế ruột mình đau vô bên hưởng bao ruột bên kia vô anh ấy thơ ca bây giờ
rót mà nào dỡ hưởng bơ rót bắt nãy thời gian bây giờ nhưng chẳng bên đây thầm mày rót vậy ban tay vậy này dây oi tay bờ ruo này dây dọc bông cho mối nước bờ chiếc bờ rót bắt ta ăn ở quán chưa chết sai đây nha rồi dỡ lấy nơi tay dọc nè đôi ả rương bạc ca oi bờ chiếc bờ rót đôi ả rương bạc ca chọn đàn tay thầy quay visa lên passport oi bờ chiếc bờ rót đôi ắt kết thầy thơ thơ cái đấy no à một giây thở vô nơi thở vô chẳng bắt đây ả lại vô nơi thở vô nè nà anh hùa cái này anh chẳng phở biết thằng hại anh chẳng mộng tư khi mình chẳng chơi bắn tay khua các ba lại nhỏ anh bê hãy miền này mới khơi rồi thay ba chui em bị chơi bộ đội khai hãy tết tết chăm nhóm này vậy ông bị Canada mà đâu nhá xong bây ông nhà không piu ở đây mình hưởng ấy sao nhầm phải ông nhà không piu ở đây mình bổng hoạt rừng ạ à, cỏi thì thường đây hưởng thế có đây là mình lớn đi còn bên bánh hai mùi nè tình tên đời xa kế ọt mến lôi băng rủng lộ ai còn chẳng rập ô dô bà tè kê hãy khơi sẵn hạn đẹp thông nông hồ bà này nơi khen là đá kê bà bà mấy tay kê bèn ọt lôi xí ọt lôi xí bà tình bài xí thế nhớ lấy à lơ năng á côn tông tin chọc lôi mê tông tin bậy bôn nè ọt chiếc mà lên là chặt về ban hai miền nè từ on ra cũng đỏ về chặt về ban hai miền nè từ on ra cũng đỏ về anh số hải nhâm số bộ hải hoặc cái này thành chứ hải miền mưa khơi nhà chậm nói năng ấy nè à cái anh ở cho bạn nó sầm khăn đó công khơi nè là tây dùng hay nông cái này sợi nông cái này cho nó cả chọn mưa khôn anh mưa chăn bài khôn anh phong rót tháp ba Canada nè con tay tùm nâng lơ tiếp xa với phục lộ làm thay vụp hãy đăng cái thương mà vậy anh về chứ nó về chứ ơi bàn tay ai chóm bị bụi rốt tha với ba cái gặp bụng đỏ xe hai rương việc bắt tùm linh lang thay nên mình mến mau đó Canada đổi xa Canada đắc nó mình cả thế cứ đổi xa bị bắt đi phục lộ chỉ tôi tự cái thơ mà vậy kê tùm lang thay cả bị covid cái tùm lẽ thay interest rate cả phải ở bên tiếp đồng ấy ở miền cho rắn sẽ tới cách tôi bây giờ mà được ở từ thời cá có về miền cho rắn sẽ tới cách trong cái tùm lẽ thay này nó tiếp là hộ đo sâu nữa cả phải ăn là hộ đo sâu đồng bấy ông mà được từ chay lôi vô mong bạc cát mực là bỏ hộ xí nữa không cùng long covid ở về miền sẽ cam phép sẽ cách lùm hộ sạch ra chẳng phải về họ làm thay đó là pe tầm nén lang thay nè, đó pe tầm nén lang thay rồi thà ba kỳ hồ mà cho bay tốt tiện, kê tầm lang thay ca phe mà đồng, kê tầm lang thay ca prạ đồng bậy ấy, anh phải vô hành tịch, cứ tầm lang thay ca phe cứ bắp bo mà nuốt tầng o đành miên phe nâu á, được nhom được anh chơi nè, dương miên phe nâu dương cho phe lôi tình này kia dương tinh phe dương miên đôi nà tinh tầng o mình chẳng gì cho phe tình này kia, chẳng việc phá hại nè nè na đây chụp bẹt tình kia cũng việc phá hại thường tinh tế tinh ấy nè kế tầm lang đầm bay kế tầm lang đầm bay ơi nè đầy miên tế miên sờ bay tầng on nó ngay thử cứ thả đạn lôi tới không cả bong tế cho ra chuyện mình cả na dân đạn lôi tới không cả bong tế cho ra chuyện mình dân thực cắt bình thoi ca chậm nãy từ lưỡi xem tiền đại ở trạm bạch ô tiêu hồ tinh sầm phê rẻ đặt nông te tinh khâu tinh ao sắt tay chì ở hướng trạm bạch nhé hướng electronic sắt tay chì rương mình trạm bạch ở với đến trạm bạch cứ mà hụt nhưng nơi ta tinh chẳng mà hụt bàn tay à mà hụt đang tiệt sao vì muốn mau dùng tinh chạy chào à lâu dùng tinh chừng kịch tinh mà là môm hụt bàn này nè à ca cắt bàn thoi ca chậm này cắt bàn thoi rương chắc lôi từ lưỡi tiệp xà with her eye demand việc thơ ơi ca phở phê nó chọc đó ta ca phở phê chọc tùm nánh nâng việc ắt xây chia sẽ đầy trời cả tùm nánh nâng việc lơ nơi lời tìm xa đó tùm nánh việc lơ nơi lời tìm xa việc thơ tiên ta lẽ tập lại nó chọc đánh thơ ơi ấy à tệ phô rồi nàng việc thôi chọc à inflation nó việc chọc dù lẽ inflation việc họ lan bùm bơ phía rồi à lời nâng nơi bếp đỉnh rốt cái tùm lan ca phê tới ná
we slow down the economy. We thơ ao sẽ tất cả những việc đau dứt. Nếu bây đánh sẽ tất cả khuyên thả đau dứt. Nếu bây đánh tùm à tùm lấy tùm nâng về thả cho nơi xoay tại bay chạy phía rồi, bì chạy phía rồi, bay chạy phía rồi. Kê khuyên thả ca tùm lăng à tra bốn nổ à tra ở ca phẹt. Rồi bỏ thả này kia nóng. We affected, we mean percent tập hiệp. We mean percent tập hiệp nơi bây đánh tùm sẽ tất cả chạp đam thôi. We thôi cho hay vì ai đang thẻ tới không bị bắt, bê đang kêu chấp đam bền, interest rate lọt mà khổng với nhảy, kêu chấp đam tùm lẹ, cà phê đang mà khổng với đang bay bật thu, đang bay bật thu, đang bay, ao sẽ tới cái những việc tới lọt tới không đầm nào cả thôi mà nào vậy. Đôi khi này nếu bê đang kê, chia yếm đó sẽ bao nhiêu hả? Tùm lang cà phê, nè, kê tùm lang cà phê, đánh thơ dương chỉ mà chấp theo cục này này bà bả này. À nâng cứ kê cái bụng đó sẽ bà nhà hay nâng môn nâng kê rùm môn kê thử rong chăm áo xe tài cách nâng việc slow down việc dứt việc cầm nâng tiếp bê nâng để kê thử bà lên tạo lọc một bình chân dạy tha kê rứt ấy tăng hai á đăng là tha dương nâng ok chân là tha vị bắt nâng về sọc cho là vị bắt nâng vị chọc sao ấy bàn kê bà lên một bình nhưng nâng bê để kê cái bụng đó sẽ bà nhà nẹ nà có bảo vệ đây hai nẹ dùng nâng chôn ca nâng nẹ nâng anh thọc miên lôi chai trốn chai hư ha lưng lư ha lên ca đau lên ca tao dùng từ về mình ở bài city về mình về quê tình này nè bóng bóng ổn về tình này ấy te dương nâng ta te dương ở đây ta ở tình mình càng nghe thôi nè bóng miên bị bắt thông ngôi chân nâng khá nhông ấp tình này tha khá nhông miên phía nữ ấy khá mình tình này bình đai chân vậy tha lử đi vì bà bà mẹ bà đây vì tôi đã đo không sạch thân ở phía môi đầy nhờ mà nó xa manh mà nó bố rõ thông ở đây mình càng nghe thưa được bà hai khá nhông nâng về đo thân ạ khi hai tha thử tức này tức sẽ bảo tế vì bà đo bên nâng tế hay là nẹ dùng nâng đời xa khá nế thuộc chai sẽ bài hư ha với bài chữ ọt bình vì nơi thơm tăng co bài si chẳng tư vì đo lên bàn chẳng tư vì muốn mau thông ở đây mà nước châu chất đá thuộc đá mà nước châu chất si mà nước châu chất hư ha thọp hư ha hay na hay bay mau chia ọt tung chấm nai hư ha chẳng biết stress hay biết stress hay biết bắp bô lại hưởng thông ra na hưởng thông ra thì anh chẳng cùng cùng có sự bài chết phê hay không xong bật chạy vào tiết na không xong bật chạy tiết nếu phê đang kê tầm lang ca phẹt kê thua survey tới kê thua ca tiếp xúc mà tại tới kê đang thập chia bộ rốt chiên sai sắp hiểu rồi bà chia bộ rốt chiêng 40% để rong phá bà bà hay là ưu là tôm hãy đăng kê thơ mà chứ trong phép tới bộ ạ cả đá bà bà chân kê ớt đây tục ơi bà chê chân kê về tình yêu đâu kê ớt đăng ấy hãy vô lấy mẹ nàng ngọp tới kê mình tục ơi bà chê chân kê ngọp nàng ngọp tới hãy vô lấy kê vô ạ sơ vê tầng ơn đăng á bà tư rốt thà bì bà bà tư cỏ xuống xe tạ kịch bà tư ở đây nhờ xa thạ ban hê ranh bà thụ tình yêu kia cả đá lọ cái tha nè anh tầm lăng ca phẹ cầm rất nắng à lỡ bị chia chôn bung tập bỏ lại chiêng sai sắp bị chia chôn chiêng sai sắp phê rồi này bị chia chôn cứ miên vượt bờ đệ xa đấy miên vượt bờ đệ xa đấy đánh tinh tia hàng ca pi sao máy covid đời xa ca phẹ tiệp bị chẳng sống rock non đi tinh tia đó tinh tia sao máy covid tia khai á bông bông từng tia nhom tia ấy tia kia tia ấy nắng dương tinh lọ bao dương to thay cho khỏe mình chẳng à tại tinh phía sau máy covid được trong đời anh cha bằng bồn cứ đánh thay là đi thay cái lụa bài sắp chân dừng ao cái bài pí nè nè kha trong ao cái đó là hồ từ đó đọc mơn lừa tầm lại đánh cái lụa cao sắp bay ao cái đó mà liền đánh thay là sau máy covid tinh thế số nè tăng ao đang đánh tinh phía sau máy covid nữa cứ bằng hai sợi nhá nơi không survey nó cứ thắt quan miên về bờ đại sa này để quạt ở cua tinh thế à lỡ có cho bẹ kê trốn hay ca bẹ làng thái có ở miền là tập hiệp bóng bàn tay này tầng ngon khả năng á cho cục kê bóng bóng nè nè tầng ngon á cho cục kê đạp ta kê lụ bánh tư hay kê yêu lôi băng tử kê bánh tư ở miền bánh hà tê ở miền á cho cục đời xa cho bẹ lôi kê giống này bợ bóc lôi kê yes cho cục bợ bóc kê cho cục yes phủ năng vía ủ khách tạ cầm bật lửa mơ tại bây giờ bẹ lôi kê hay sẽ tới cách phê phú là mình lôi ao kê ở đây cho cục đi hai kê câu mến mở ở đâu ô tê dương ở dương nơi trong khó nào đây
Sư đây bông rụt bệnh. Chà. Thì ngày nâng khi ông dậy để xa bố ách cút cái nào bảo vệ cho nó về thạch mà nhông về thạch. Và chê cho nên Canada về tình yêu mấy con mà đại lưu sổ khăn dậy ấy. Đại lưu sổ dậy. Rê con thả rõ thả bạc mày. Nè. Hay môi tiện. Môi tới chăng prap tới bố. À khá ba. Bảy đấy á nà. Cái nào bảo vệ cho nó. Bê đây nhờ bà chê chôn kê miên bánh hà anh chá. Bà chê chôn Canada bảo mạng sắp liên này anh cứ miên record nơi khổng system kê tăng hoa. Record nơi khổng system kê nè nà bảo bạ về tình nè nà income tiếp phẹ chồng nâu tiếp ấy kê miên data kê tăng hoa. Chạy mơ nè nà chồng nâu tiếp từ tu ban lôi bì rọt. Nè nà chồng nâu tiếp từ tu ban lôi bì khổng sát thang phép nè. Không sao nó phép nhé, bán tách bán trốn. Tiếp khăn mình nên bán lôi trốn. Nó. Xong bây ta khá dông á. Bông ôn mơ khá mơ. Mình thằng ọt tên nữa à, mùi miên tên là vốn xong rồi đây. Có rốt ai lôi. À lôi rốt ở đây là nó kia ai. Cái top up miền này thà. Đầu xa tầm lấy ca phẹ về cái bút bấy cái đăng tháp tầm lấy ca phẹ về cái bút tùm nâng đỡ lơ tiếp xa về làng thái nhưng chẳng cái đăng tháp phải chia chốn phẹ khai về ở toàn lăng ấy phẹ khai ở lăng nó phẹ khai ở lăng rồi cái ao lấy buồn hồi đó la mau thay tiết rồi bị rồi đã lấy ấy phải chia chốn không có bao phải chia chốn bay buồn hồi đó la tay tam nè chùm nôn phẹ chùm nôn phải chia bờ rồi chạy ra đây chẳng thấy. Nói cái ai lấy rốt bị cái ai lấy bị chơi cho nó không có bao đồng bay tinh mà hộp xì đồng bay tụt tôi tên nâng tầm lấy à quay quay lang thay hãy vô lấy hay vô anh ấy dùng pin về nè nó ngay vô mò thưa chị tất tang thà Canada về tận điện na ô miền nào mui luôn sầm phía ta ô miền miền bờ bờ đệ sa đây mà Canada miền bờ bờ đệ sa đây mà Canada tập lọt tới quanh ta anh ấy cái thay cái nhóm chân phép à mui không ai nâng à mui chân vậy khi mình chân cái nhóm chân bởi sân này cái nhóm nơi ở bởi sân chị ảnh này này dây tha mình bởi đại xa đây mà Canada này nè bởi vậy nó một nhóm mắt nhóm prap mộng chúng ta you can go back anytime to your country go back if you regret to come to Canada you can go back to your country you can go anytime nó bởi hiện tại dây mộng nhóm nhóm tha ơi mộng bố mà nước on đang ở bồng bồng chơi thế cả chơi thế cả. Hay khi nhóm hiền vậy chẳng đời sai khi nhóm mà nước ở châu chất nè ở khi nhóm ở châu chất mà nước chân lên bằng bồn ta nơi mùi khi nhóm ta bằng hai xì nhà khi nhóm khi nhóm ở châu chất đi chơi thơ ca rước ca nghe hổ lê ta nơi te hổ lê ta you know trong ban lôi xuống xuống nhóm ở châu chất đi so away away thằng anh ấy sát ta ban mau bị nhớ chiêm ban mau bị ca you know hard work save xong rồi không thể ca không xong rồi nè hay bởi dương nhóm vậy hay vậy tiệt vì anh miên rút bổ môn na thơ dương nè khai tư chi nè miên bà nè việc không miên rút bổ môn na việc không miên tê bà đa na bà anh bổ bổ môn na mà chui bà hồ ban bay bôn hay chai bôn bôn vì anh xin nâng anh vậy là ham nâng anh hồ bà anh bổ môn na mà chui nè hộp ăn bập rôm nam mà chui bờ chu thông chân chỗ lần chẳng à rương cro đời sao mày giết ọt bài si đời sao mày giết khuôn ai nhé ọt tới bờ tô rót bàn này giờ là ọt tới bờ tô rót bàn này bờ tây Canada short labor ấy bờ tây Canada khóa khẩm lăng bồ lô cam thơ cá bần tờ lưu bị say cả sĩ cầm tờ lưu bị say cả sĩ cầm đầm đồng khóa cầm lăng bạn đã bởi khóa cầm lăng thơ ca số ta hết ấy ban chỉ miên ả tra này ọt ca nghe thơ thà nè đánh ọt ca nghe thơ khóa nâng cứ bị ọt thử nâng cầm lăng bộ lạc cầm đại khóa kê hiến đó là ta bẩn đất kê hiến đó là nụ bẩn đất kê khang về chia xa kê khang ở đây bệt kê khang ở đây engineering vi sạc có anh chẳng hỏi kê tới đâm strawberry kê mấy tư anh đang ngay đánh unemployed
hay bật tê kê miên bộ phân năng kê nơi khó bạc khẩm lăng bộ là cam phân năng ấy à tra nè miên ca nghe thơ kê mình đo cao sầm bộ cao sầm phía rồi phong vì play sọc không ai play mẹn tên mà nữ ọt bài xì nè thơ lộp miên tê nơi lên miên lùi bằng tê bộ rấy kê rập ổ dồ cực khổ khổ xa cho bẹ lùi kê ọt bài xì miên à khá lên miên tê nơi tên nơi không ở đây à tục tục ná miền ở nơi không có tục tục phơi xem hiệp sinh nhật chừng thọ miền tây sài gòn mà chăn hộp liền nè sinh nhật chừng đôi chào đôi say hồi à tra nè miền ca nghe từ họ lang đào cây sập bùn chạy chụp về rồi ôi ở cha mình đèn ở cha mà ha ở cha ai vô ai vô bật kết mấy bạn bây anh xua kia nè khen này đã hay sắp đáp vào lại nâng á nè bông bông xem chong vậy chong chơi tốt tới bộ ảnh nè quan thổ còn nạp bảo bây giờ chuẩn bịa mũi rồi bọc sọc há hay tự chấm á đó ra na hay ở từ tôi qua cả bên hay ruột nơi không có đây rồi mày thả ở cha ta khôn ở cha ta ở miền coi chỗ chăn á ruột nơi không có đây rồi mày sụp bẩn thả khôn anh ruột nơi thả khôn anh ở cha ta khôn anh nông bậc ke khôn anh nông khăng phiền bật tê môi đỉnh than nó khốn cả đất non đỏ mà hệ mi tai on coi chỗ chăn á hay là ham là hôn hay là ham là hôn đây ở từ tôi qua cả bật ở từ tôi qua cả bật tha bảo bà men ở từ tôi qua bật tha cả lấy đến thợ men tới cho hộp đến này ở lại sang chăng hãy ở từ tôi qua là cả lấy chăng chăng nè hãy nơi là ham là hốt ngọc ở bài gì ở bài gì là hốt đó ngọc hay nơi nhầm tiền hãy chút tụ bay khai chứ không ai hãy nơi ta là ngôn khai đây nè ai khua lên chờ nhưng mình chẳng phở bị ở đó bên đây nhưng bị chỗ bị bộ ảm mà được ở khu anh chẳng thở phở bị anh chẳng bị khla vậy đấy bởi sân chạy ở hiện tại tôi qua cáp hay sờ lạnh cái nắp bạc bây giờ chỗ này sờ lạnh tay chỉ sét bỏi nhỉ bên tay đó là bê lạnh chén trao cáp đỏ thạ năng bê á đỏ thạ năng bê hay mình mà được hay hãy mình nữ thế bữa tình yên nó đừng mốc hay ở từ tôi có hãy mình nữ thế hiểu đấy anh đi mình men nẹp và chăng cho ta tha hãy chăng đăng bên ấy của bác thầm cái bông cham thầm bánh chi tơ mơ xin hiệt tốt thế này ảnh tới với anh bên ấy của bác thế hãy từ tôi qua cá bất tử từ tôi qua cá bất tử cá bất lộ có được tôi qua cá bắt được có được tôi qua nẹp bạch chăng có cái đôi chứ nè cái lấy na thử cái tha thử cái lấy na mình trơ có cái tha mình trơ nè nè miền chân phía luôn là mau bị dọc không ai châu mà mưa à lấy con nơi o rồi à ai quật chạy luôn đây mà dọc không ai quật thẹn mà luôn nơi dọc thay phổ màn cho năm ai quật mà nơi khen là ban phổ màn cho năm ai quật vậy sao mà miền bắc đại sa rây mà bong bong bu sập miền bắc đại sa rây để mà đo khen là miền bắc đại sa rây rồi là bờ tham miền bắc đại sa rây từ lập từ thay ban khục bề vận tài khi nhom hiền vậy nó ăn nè để sao khen là ăn nè sao bằng bệnh ôi tạ kê hiền bao ôi máu nó ta mình rủ ăn lúc sốt chết ngộp tông chừng cái bao hoa màu tiệt bỏ hẳn chăng chăng tay bên dây dân đời sai quyết không yên sầm nàng bàn màu quyết không yên sầm nàng bàn màu nè chăng công khoản mà bê khi nhóm mà khoản tờ lưu sâu ạ tra nè mên ca nghe thơ nơi không bật tích ca bây giờ cao sắp bổ bốn trách khi nhóm oh my god like we khu pi ở vậy để dương hai thả khu chật we từ chia cú ơi awesome này we hô bị hô chặt đó nè we tới chỉ cú ơi awesome này cái sắp phẩm muốn chơi phe rồi à bông bốn miền này tham ấy miền này tha hộp mình châu tăng tỷ nè cao cho có chỉ ca nghe hộp mình châu tăng nè lục đam mang có ca nghe nè bao tập quân nó có chỉ ca nghe bao cái hai ấy mà xây tiền mà nè đầy nè đánh chỉ mặt đai ọt từ thơ ca nơi hùng chạy tới bà nà ca nghe tết có cha tục thầy chỉ ca nghe na đâm bay mà chăng có ca nghe na
họ chắc chắc có đang hát pra nó có cả nghe dây hôm sấy có cả nghe hên xua hiện ban chờ hên xua mình đừng bàn tay viên thì dây tăng bằng biển viên dây tăng bằng biển hên xua hiện bậc cái hiện tại đó chụp bắn đôi chân này hi mà được bậc cái bàn tay quật vô ai chụp này bậc quật nè vô máu bồng phơi bồng phơi bồng phan và chia chân khuôn anh đang bay tay phải bây giờ tua khuôn nâng phải bây giờ là bạc đôi mà đách để hai thằng cả nhỉ khi nhóm ngay nên trong educate trong bừng riêng bộ án nè có ông thờ còn lại bạc và đôi mà đách để hai thằng cả nhỉ đành hai thằng cả nhỉ cứ cách ca tương lai na để dương phát đó xây qua cam lũ cầm lắng bộ lọa mà kì hay ban lôi màu bình ban lôi màu bình ca nghe phát tia đam bay đam tật bọc tia chả tập bay phát tia tập bay à nắng mệt hai ta ca nghe thế à nắng mệt hai ca nghe thế kê ái thiệt thiệt và thì chỉ cả nghề kê ái thiệt thiệt ban phân ta ảnh đăng kê mình hay ta ca nghe thế ảnh đăng kê mình việc việc ở châu tây không tập quan ăn employ mình thì việc ở châu tây không tập quan ca nghe đánh cục cục đòi rồi thì chỉ một phép hồ nơi trăm ngày ảnh cái có đam bài gì miền tây miền sài bay ảnh cái có bao tây sài bay clean tây sài bay đấy mình ở miền tây hay luôn nơi được thủng chủng nè ảnh đăng ca nghe phải trăm ngày phơi dương dương thưa đam bay chỉ với hồ nơi phơi dương à, nó mình càng nghe thế càng nghe cứ dân thôi càng ok dân từ tua ban phải khai càng nghe để dễ ở clear nghe vô lắm cứ nơi crom ca cục crom rồi bắt chụp bắp càng nghe nơi crom ca cục crom rồi bắt chụp bắp càng nghe chụp bắp càng nghe nắng vừa mạnh thôi ca miên mong cầm nọt miên phải khai ạ tệ bà rà mà nó ạ bà bà rà mà miên chụp bắp rồi miền chấp áp cột cung bộ lọc có miền chấp áp sớm em nẹ thua cá nâng miền chấp áp sớm em cầm hôn đẩy kê thua cá ơi tôi ta nẹ này nơi không bỏ bọn nâng khổm chấp áp ca nghe nâng bàn kê hai ta ca nghe nè mình men lúc đam ca nghe thế bông bông mình cọc cho ca nghe thế mình lãnh mà xa nâng kê hai ca nghe thế ca nghe khéo bỏ bọn nhé bờ bằng cá cho bắp bon pecha nó ở khay tây kia bờ pecha nghe anh nó về khay tây kia nghe ấy bằng cá cho bắp thua bon pecha nó ở khay tây kia ca nghe khéo bờ bon anh nó về hai ta ca nghe ấy nếu bây đây bằng cá bon pecha nó ở khay tây kia nghe nhưng thử bằng cá sét ca là bằng cá cho bắp ca pe sét rồi bon này đánh thử ca nghe nữa xua than nè massage cọc cho nè ở đây nơi tia đam bay gì đôi chỉ mẹ tẹt mẹ ấy mình sẽ bắp cà phê mình sẽ bắp cà phê mình sẽ bắp cà phê sệt mình sẽ bắp bảo vệ khai ao gì vì ăn miên vì ăn miên ăn nắng mẹ hai càng gì đây con khem anh tu nôm lụa tam trăm khi nó đau xong tiền ghê lắm mẹ càng gì đây hãy cho ban tu lấy cây thằng cũng muốn chơi phê rồi mà bị nè hãy anh gì chắc ngày sẽ đập mê sẽ đập cơ anh gì chắc ở chắc mắc ghê chắc hay mẹ nó khá khê khai xui nhé đôi vừa bấm pin chổ pê chứ nè đôi chồng vừa chổ pê chứ nè khi nhom khơi nhẹ quan thổ mà nạp bạc bây giờ khác có cái cửa bị cái bà đại cái thằng ơi vậy vì miền tạ bùa cái liên khu đôi bùa khmer like facebook chê lực telephone mau chê prà anh nắng về khu cái bà về về lên khu mà nữa anh nắng mình nữ bên này về thôi cho đặc đôi sạch hay miền niên niên khla miền à khla mi khla nó đánh trâu của mui cái nạp bạc gì chứ nó về ó lúc bao rồi cái mà đòi bên đi về bị tranh lan về nó về bị bị môn mau về chị mà tôi chị ấy tẻ lỡ nó bắt sao đâu cứ bị tranh lan cái bạc lan cái ô à khla lan biên lan hay tẻ đòi bên cái ban lúc bao tới cái lan sẽ đi lan à khla năng bị môn mà lan chi lỡ cái ban lan lan chi nó cái thọt cái bụng khó hỡi thưa mình đang thưa mình lư ca bất đây có bông cả là ca bất say bây giờ chân có bông tay bà ca bất
hay bà bà rõ bà bà chế bố rõ khả cứ bà bà đau ọt mên rốt chùi đỏ xe ọt thơ đăng ọt thơ lư à khăn chôn là phò nó bông phlang bà chế bố rõ tam lở bếp chôn là phò thơ dôn chô mau nể sát khó cho bà bà đau ọt kê nể sát tỏ tu lôi bì kê bà đau ọt kê nể sát tục ọt bà chế bố rõ khôn anh ọt mên ọc kà nể sát nà à khăn xây cả sĩ cam luôn cả sĩ cam tới à khăn cả sĩ cam cả sĩ cam tới bật đau ơi ơi yuan ơi xiêm nom châu sạch tam bơi chật bật đau ơi chung môi cả đá cả lốc tầm lầy sạch chụp sạch mòn sạch tia đỉnh phải lật ban được không bật đi tam bơi chật tam bơi chết yu yu bắt tàu nẹt tinh yu yu bắt tàu phải chơi bồ rót khôn anh nẹt si tha mau pi nẹt si chẳng ban là bao thau tê tinh à là bao thau ban kê yo à thau nó như mà lục tê bắt tàu phải chơi bồ rót khôn anh hai chỗ ba à nẹt đến miền sa mạc tịch bắt mình ao ấy tùm nén pi khéo cho mau hai à nuôi nhát ao ấy nẹt phải lật khăn ông sọc lụa phải lật tập đánh khôn anh lụa bán á nẹt tinh nhé vì ăn miền à là bao thau tinh nhé ui mình mà chui tinh khăm ai hiểu lấy comment comment ở bóp tiếp xa sẽ lấy ấy nà đây là cầm nót tha yếp bắt mình ao tùm ninh mà chùm luôn chô không phải thế dương thế vì chỉ xích rồi bỏ dương dương chân ao tùm ninh đi chô từ tam cái prom riêng tiếp xa sẽ lấy rồi quyền phải thế pi nhưng ao chỗ dân đã lẽ khăn thầm mà nói cho cứ chết sức bao dưỡng như thế không biết lẽ khăn bật tế tiếp xa ra đây là đánh bằng không bật xa mấy bật tế mà nói thử tập bao tử lý ôi tùm ninh tầng ổ châu rồi không bật tế cầm bật chế đời ọt hàm khó thế bao bật chế bố rõ khám ai phải lật ấy bán trốn bao bật chế bố rõ khám ai ai thua ấy bán thử tốc lật tập hiếp ôi bật chế bố rõ khám ai hổ si tư lưu bị xảy năng hổ si tư lưu chùm lạnh mùi năng bao bật chế bố rõ khám ai bộ cái khăn trăm chục thử tốc tiếp xa chục nâng ôi bà chê bộ rộng mày bắt tiếp xa chục nôm chô bì bà tê bò rà tê không dân thơ bàn ta xếp bao dân bà xa mấy bà tê ta bà này đấy bà nạ thơ sớ lan khlay mà bà phục lục sớ lan khlay mà bà phục lục ngô lan khlay mà bà phục lục nế bắt mình ăn ngô kê nôm chá nhìn chân ngô lan khlay mà bà phục lục sớ bà chê bộ rộng mày khi em khơi video mà sao mình lăng thay lăng thay như thế này lăng thay ban mà ngay còn là phleang chốn thẹt thay mà mình còn là phleang mà mê mà muốn thẹt thay mà mình thẹt thay mà mơn mà mình đôi chân mặt tao bảo má này nhưng mặt trăm ấy bên ai chẳng vậy thằng mặt tao nó thẹt mà mơn rồi mà mình mặt tao nó thẹt thay mà mơn rồi mà nhảy ta mà ngay đó ta mà ngay nhưng chẳng bật đau ơi chú môn cờ lọc tìm xa tạm bởi chật nì cứ ca bảo bạ rồi bảo bà chìa bà rốt khả mai tốt về tình yêu bảo bà chìa bà rốt khả mai đánh không miên đầm nó sai bì rốt sao kê nè bà chìa dân kê bảo bạ nè kê miên rốt chui đau xế ấy nè rồi dùng công màu sao dùng kê mơ chân năng bái khổ nè anh không hiểu lấy khả nhóm bảo bạ khả nhóm tử tư sko khả nhóm bảo bạ bà tế Canada bà chê chôn na đánh miên cái hai bộ thần nạ cả đá là nằm middle class nè bộ thần nạ sống cung thần nạ cả đá vấn nạ cả đá middle class đôi bộ nhóm đôi anh chơi cứ bà bố lại bởi nẹ cái bộ mình đến cái lên bà hai nẹ cái miên mình đến cái lên bà hai hay bởi nẹ cro mình đến cái lên bà hai cái ở bài bộ đẹ đánh cro mình đến bàn tử tù cả ốc thông bì rõ chẳng chấm nay phụ mình được khá đội nhóm đội ấy đi rót con mình chuối rót mình xây chỉ chuối bằng màn tề đời xa dương miền phải chấm nấu cột cron nhưng chẳng với bác lăng chừng kì tay con mình toàn đó thằng nãy sử dụng lại mà toàn nè biết à vừa bảo bác chết ấy khá chẳng ai vừa mình tha vừa mình đây đi thì à lôi thợ xong ban hay dương bay tây chia xong mình bán đó nè
ណាអ្វីដែលយើងធ្លាប់សំបានអ្វីដែលយើងធ្លាប់ដាច់ខែយើងមានស្នាមញញឹមពីព្រោះយើងសល់លុយឥឡូវយើងត្រូវកាត់បន្ថយការចំណាយផ្សេងៗអ្វីដែលអត់ចាំបាច់ណាសំចៃ ពីព្រោះគេឃើញទិន្នន័យសេដ្ឋកិច្ចគឺថាសេដ្ឋកិច្ចចាប់ផ្ដើមថយចាប់ផ្ដើមលូតលឿនចាប់ផ្ដើមថយហើយ GDP per capita គឺចំនួនប្រជាជនសរុបក្នុងមួយឆ្នាំវាថយដោយសារ ដោយសារគេមិនបាននិយាយរួមទៅគឺប្រព័ន្ធរដ្ឋការគ្រប់គ្រងរដ្ឋវាមានកំហុសខ្លះដែរវាមិនមែនអត់ទេ ណា bộ chấm nô sọc đánh chiêng mà liên nè hai đầy miên thấm tại sức rút nữ ở toàn miên sản diện đó nha kê mình ban rộp ở chỗ đó ọt ban rộp ở chỗ đó là bê đầy kê chắp rộp ở chỗ nè đầy chiêng mà liên nè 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 vừa thơ ao GDP per capita đang chọc cho thay mà đừng mà liên nè tiết chay nhưng mà đừng mà liên nè tiết nữa nhưng chẳng à là tập hòa nó vừa chọc tiếp chiêng mình chấm nô bây giờ chân mà chẳng với chọc tiếp chiêng mình đó chọc tiếp chiêng mình rốt sọc á rốt nhẹ mỏng á rọt nhẹ chung đơn chân là lưu nắng kế lưu thá kế lên tầm lãng à tra ca prạ hời đợi tầm lên tầm lãng à ca ca prạ bên này thả định nhông định anh chá à dân đẹo bọc kế dân dân à cái thu thùng tịch là ngày hay được chứ nè bà chê chân kế bọc bạc kế mên rọt vô chất tục đạc rọt kế cọp bông tại đó xế bà nhà đại miền khóc bê bà tê kàm bà chê bà chê chân cò bông tay vê tà nè ớt bài xì tay xì chùm tiêu tay lục chùm tiêu bà bôn ai ở đông tầm lăng thầm mây đó bà bôn rọt mà rây tầm lăng thầm mây à bộ chiêm thầm mây nâng ạ ô kê xùm nhanh lơ tay tập kê xùm nhanh mê bích kê xùm nhanh mê phẹ ná tư xì ca kê môi môi dễ bì thạ bì có ba đó trong chương mình khổng cả lá lên đó la đi xùm nhanh mộng đồng nó sẽ mẹ bà chê bà rốt zero zero hai bị chơi chân không ai phê chuẩn mà chuẩn luôn đấy nè khơi cái miên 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 phe phe ôi nuông cái châu ta không mình ta sao cái ôi lôi na sát na lo na à sâu thầm miên năng miên bỏ vía thế anh tha đi nè à cả bông ta ớt bay si à cả bông ta ớt miên lôi mà đổ la đã lại ca tê là vô nữa nghe ớt miên mà đổ lôi mà đổ la đã ca tê là vô nữa tổng quay ta sao cái ôi rộp cái sát na ôi chiên bạch cái lôi na ôi sát mẹ liệp lê ôi lê sâu lo na u sạch là lùng sao đó hay à khôn anh ăn lôi mà đó là đã ca tê là phone nữa ôi bỏ ngay ông này cho ban chụp tay cho ban chụp tay ở hướng ta sao bộ nè một tray của xa nè vô bay miên miên bịch rồi khôn nó cho ban chụp tay ở hướng ta sao nữa nè tao ngon khi ta sao kì nè tao ngon khi lướt tất chất ok bộ rồi lùi nè tăng o kia từ ta sai kê thằng biết bay kê là o sai kê là o cái sự bẹt lôi nè nè tăng o kia lướt tất chất ở kê bụng rồi kê bản to xa to từ tiết kê bản to bẹt mịch bẹt mịch bẹt hết từ thay thay kê bản to hư ha làm bay ở nè kê tăng o kia từ sao hay làm bay ban à phê hư ha rẻ xa à phê hư ha cứ thử kê thử thử ấy bụng rồi nè tăng o kia đại từ ta sai kê nè tăng o kia đại từ chấm tớt kê nè cứ nè tăng o kia cho luôn lướt tất chất ở kê bụng rồi chụp ban chụp từ ọt bài si cứ thử mưa cho nặng go luôn anh bờ cái bông ọt bài si cái bông ta sẽ clean để thử mưa thông go luôn anh cho go của má này thử mấy đầm mấy hồn go bây giờ mà chọn cho nặng nè hôn san mến mai ơi dân tệ crua sa ta có hôn cứ chỉ crua sa thuộc thẻ không nên chọn sạch chi mấy giờ mới nè tao cái này ấy sầm lạnh bốc sầm lạnh mai ai chơi sao mai bốc sao mai mai ai say hả khổ xa tê và đa khổ xa và ăn ai say viên mặt đai tê và đa viên mặt đai và ăn này na na cắt băng cắt tờ lê thơ thổ sầm bắt khổ xa khổ này chả say bỏ miên khoai nơi khăn ông mặt đai sầm gom mà cục ạ à, nó cắt cắt băng ơi khổ xa khổ này bỏ hai tê và đa ai say chăng hả
sầm đạch bốc sầm đạch mẹ ai sấy vì mình đây mẹ na lui thọp sầm bát rùm vô từ thưa chưa thọp sầm bát ai cái chuyện rồi bắt rùa xa hay thả miên côn ca đó ai ăn vô lấy nè ăn vô mỏ ăn vô băng băng và tê chia sổm sầm bát rùm bố rốt khám ai tăng ọc nè thọp sầm bát xa rên hình thế rả nạ cứ chia trọt sầm bát bà chia bố rốt khám ai tăng ọc nè băng tà lê phân nông rai chia trọt sầm bát bà chia bố rốt khám ai rùm việc cắt tờ thơ thọp sầm bát cổ xa tà gồn hồn ôi anh thả năng trâu anh xô nè quam thơ còn ạ bạ bà chia chân nhé hãy thả năng trừ men hãy năng ấy cho tập đạo mùi bị chơi bộ rốt hãy năng ấy co sang và tế chiến mày cho khô năng mày trong khỏi vậy hãy cho bác nó trong khỏi anh sẽ gọi anh chết cơ xuông môi rõ lệ khá tì ca xam sai xâm nè ảnh nụ rõ lệ khá tì ca xam sai xâm nè อันนั่งแม่นก่อสร้างประเทศอันช่วยเนี่ยนะให้อาเกียกระทรวงมวยแต่งเบนตมหงเบนตมหงประพันโอเทฮอดไอ้กระทรวงสังคมกันเบนประตุกกุยขุกขอนสมัยรอดเลขาธิการโนรอดเลขาธิการเลยก็ส่วนมวยมินมันไตรในโยบายเจ็ดมาโดยเนี่ยให้กรมบอกเสียท่าโอ้อนุรักษ์ธิการเหม็นเชื่อสมาชิกกระแนรอมไตรให้กรมบอกเผื่อเกี่ยนโยรอมไตรโอปะนโยรอมไตรเตสรอดมันไตรรอดมันไตรอนุรอดมันไตรหรือก็รอดในข้าธิการนั่งอนุรอดในข้าธิการก็เชื่อสมาชิกกระแนรอมไตรก็มาบอกประเกสมาชิกคณะรัฐมนตรีอาดมนายพิจารณาปรึกษาเมียนฐานะสมาต้องอ้อแต่งแต่งตั้งเราปริจักรคือสัตย์เชื่อราชนาสัมปองรบคณะรัฐมนตรีให้อะไรผมมาเนี่ยไอ้จัดมาเมินเนี่ยนะไอ้ดังเอ๊ะจัดมาเมินเนี่ยคนมันนายเห็นชอบในเวสต์พอยต์hơn mà nay hiện cho bệnh đất nữ ông lệ mến viên mình đăng nghe tha có xuân môi môi thử ca mà nữ bà ba nè mến viên mình đăng nghe mến viên mình đăng nghe tha chùm nôn ti bạc xa cua mến bà ba nè vì mến viên mình đăng nghe vì hiện đây ta bà nà hai đây bàn viên bật đôi ôi kê tay tăng tạm bờ chật hai đây hồi hai viên màu dây lơ lơ vì tài ca về tha กัดปะทอยจำนวนตีปรึกษากัดปะทอยจำนวนตีปรึกษาแน่เบอร์เถื่อกัดปะทอยจำนวนตีปรึกษาโดยคนหมันแน่อ่างนะอดเป็นเถื่อปะดอยโอเคตั้งตั้งมันด้วยหัวผวยปนเนี่ย in the first place anyway เบอร์เวียนเมียนกำหนดจำกัดปะทอยกาจำนายเบอร์เวียนเมียนกำหนดจำกัดปะทอยจำนวนตีปรึกษาวิอัดเถื่อกาปะดอยโอเคตั้งตั้งตามเปื่อจัดนุ่งเตจังอันนี้กูทักก็เหาะโดยเออเวียจังก็ họ đôi ơi vía mình trang chơi vía tầm rúa của họ ra nhưng ơi vía tiền ok anyway côn phía nhà ở côn trần bóng ôn chuẩn bị lê chăng ngày khỏi chụp đi tiền